Ore naa amu eewuo iyie olopito aing'oru kura, ore nkurai pookin e seneta kuna tomonok pookin tutaweka kwa sanduku yako. Kitegelutua apa Ledama larin 5, kitegelu yani tumependa tu, itu ninye kidol toonkonyek. Itu akata ore lelo arin kitegelutua itu kidol. Ore lelo arin pokira 5 ootijing'a itu akata ninye kining eimaki olopito tapala keewuo olopito toonkejek. Pama naa mheshimiwa amu kiata apa enapolong kinyang'u engarri e Reverend Joshua. Emeketii apa? Iya. Ama enapolong eetae mchango oonkera enkang Olekirima? Emeketii apa? Ama enapolong eetae mporro enkang Olekirima? Emeketii apa? Paa kalo yia iyieu? Iya. Ama amu itegelutua Ledama itegelutua miyiololo. Itu ninye elotu aing'oru kura nigelulu. Kake amaa naa elo eewuo apa ore engarri sai nareu Reverend lang etii orbene lenye, etii enkaina enye. Ore enapa olong inkera sai natii sukuul aisuma enkang Olekirima, etii enkaina enye. Ore enapa olong enkaji entasat sai nashetitae ena Olekirima, etii enkaina enye. Paa keng'ae nitoriki ajo? Iya. Mikiata mheshimiwa gavana, mikiata senate. Ore senate metaa iyie eewuo taata olaitoriani 2022. Metaa taata ore pooki ward ashu akeyie ward akeyie muj e Narok North ashu e county akeyie Narok pooki metaa taata mibung'a taata Enkai aibelekeny pooki damunoto metaa ejito ake oleluka oleluka oleluka. Mee nejia? Ina enkomono ang' metaa ore pooki tung'ani oleluka oleluka metomilo taata Enkai pooki tung'ani. Yani metomilo taata Enkai pooki tung'ani pee kincho oleluka kura. Mee nejia? Ore enkutuk enye itamtetea. Meeta enkaina, etejo apa maata enkaina. Lakini ore tenkutuk ai kang'or intae. Emetejo apa etejo? Iya. Ore mheshimiwa amu ikincho Enkai tarasai naa ikiruk dii Enkai ajo ikincho. Naa kemiti ake Enkai pooki tung'ani metaa kejito oleluka oleluka oleluka. Mee nejia? Metaa ina enkomono ang'. Metaa ore pooki tung'ani nejito ake ng'ae? Oleluka. Kitodua o eitu oleluka. Ore ake enaa enatomilo apa yiok tele kina eitu kidol. Menyaaki taata amin pooki tung'ani itu ata olitu edol metaa kejito ake ng'ae? Oleluka. Mee nejia? Ore taa amu kitii ake naaji kiyieu enkare kiyieu nyoo. Ore oshi esiai osenetai naa peelo ninye ang'oru intokitin ake oshiake ipi aitobiraki. Ore piilo do amu ekincho dii Enkai ekincho. Ore ake peeku ishomo ang'oru, ore naaji nanu entoki naomonu oleng.